cao lúc miền nè sầm phía sơn nè đại chọn số kiếm tha cho ngày mốt chẳng mấy bờ ai đam chụp bay cái chân vừa rầm tay hai vợ sinh chia lại kiếm ắt sầm phía phụ mình men chụp bay về lia đại kiếm tay thì dây mình men chỉ cố cá bắc phụ đi ra ta bị ba nơi đất tổ à lấy đọt bay về lia đại dây trơ bị chẹt ai cố nhiều bay đó bắc đi ra ta bị ba là nát mấy đất đom đại cả đã phạm chỉ chân cam bị chia cứ nơi bận to lơ cố đào pì cô đại thì bôi thay ra sai ban đại khát nơi sự mất tập họ đại cả nhà pháp chỉ chôn cam bị chia đắc non bị tê sầm rách ban không sai sự buồn chỉ đập tì đại ru miên cái ta tầm khăn bấm phật cứ thay ra sai sóc san thập phiệt thay thập phiệt nâng chấm rồi cao phải vắt chôn bị chia bồ tát nâng cao ai cái phiệt chết tật đây thời đại khát thời thay ra sai bạn nhà kia cái ta hôn mà nay dây từ đây nhà kia dây ót ấy thay sao phù ấy à từ đây là việc tầm khăn สันติภาพเวสําคัญ40ឆ្នាំมุ่นสันติภาพสําคัญ20ឆ្នាំมุ่นสันติภาพก็នៅតែសំខាន់ថ្ងៃនេះสันติภาพก็នឹងនៅសំខាន់100ឆ្នាំបន្តទៅទៀតសម្រាប់កម្ពុជាដែរពេលណាដែលយើងបាត់សន្តិភាពកុំនិយាយពីរឿងការបង្កើតការងារនោះស្ថិរភាពវាត្រូវតែសំខាន់អញ្ចឹងយើងត្រូវតែថែរក្សាឲ្យបានមិនមែនថាអេខ្ញុំជាប់ឆ្នោតគណៈបកប្រជាប្រដ្ឋបាល់ថ្មីភ្លេចទៅ ไอ้ประมาณได้รอทาภิบาลไทยรสาปีมุ่นมากกลมถือถือไอ้ข้องទៅអ្នកខ្លះគេថាហ៊ុនម៉ាណែតបើដើរតាមបន្ទាត់នយោបាយក៏ដែរគឺជាជនប្រាច់ការទោះតែផ្ទុយវានឹងបានគេហៅជាធិបតេយ្យខ្ញុំតែដូរលបបដូរអីហ្នឹងដូចច្រើនដងណាដែរដូរកលាប់ចាក់ពីរាជានិយមទៅសាធារណរដ្ឋឆ្នាំ70ដូរលបបតែម្ដងធ្លាក់ទៅទៅចេញមកយ៉ាងវិញអត់ទេ ហេតុអីបានជាយើងនៅបន្តថែរក្សាសម្បត្តិពលនេះហើយដាក់ចេញគោលនយោបាយដើម្បីពង្រីកប្រទេសស្របទៅតាមគោលនយោបាយដែលយើងមានពីមុនបាទទី1ដូចខ្ញុំនិយាយចឹងគោលនយោបាយរបស់គណៈបព្វជិជនដែលបានសន្យាជាមួយប្រជាពលរដ្ឋពេលមុនបោះឆ្នោតគឺយើងត្រូវដាក់ចេញជាខែនការសកម្មភាពដើម្បីអនុវត្តព្រោះកុំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋថាហេពេលឃោសនាសន្យាថាអញ្ចេះ ដល់ពេលបោះឆ្នោតរួចធ្វើអញ្ចោះសង្ស័យពេលឃោសនានឹងធ្វើប្រជាពិធដ្ឋធ្វើអីដែលមិនបានគ្មានសមត្ថភាពធ្វើចេះតែនិយាយដល់ពេលបោះឆ្នោតរួចដាក់អីផ្សេងភ្លេចអត់សន្យាខ្យល់ទីយើងសន្យាមុនបោះឆ្នោតគោលនយោបាយយ៉ាងណាក្រោយពីបោះឆ្នោតយើងត្រូវដាក់ចេញគោលនយោបាយបែបនោះហើយគោលនយោបាយដែលរៀបរាប់ថាពិបាកដាក់ចេញគឺគោលនយោបាយរបស់គណៈបព្វជិជនកម្ពុជាដែលបានអនុម័តដោយអង្គសន្និបាត គឺដើម្បីបន្តនិរន្តរភាពរបស់យើងឯកូនយោបាយបោះគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាហេតុអីបានជាគោលនយោបាយយើងអាចអនុវត្តបន្តព្រោះទីមួយគោលនយោបាយយើងកសាងមិនមែនកញ្ចក់កណ្ដៀតឬស៊ឺដោយអារម្មណ៍ទេគឺមើលអ្នកវិភាគខ្លះអ្នកនយោបាយខ្លះ មកថ្ងៃក្នុងមួយឆ្នាំគាត់គោលនយោបាយគាត់ចង់ប្រែចង់ដប់អត់មានគោលនយោបាយច្បាស់លាស់និយាយតាមអារម្មណ៍និយាយតាមឱកាសដឹកនាំប្រទេសមិនអាចចេះតែម្ដងធ្វើអញ្ចេះម្ដងធ្វើចុះទេអាលីយត្រូវការពេលវេលាដើម្បីអនុវត្តត្រូវការពេលវេលាដើម្បីចេញជាផលអញ្ចឹងវាត្រូវការនៅស្ថិរភាពនៃលំនឹងនៃគោលនយោបាយ ຈັ່ງຄະນະປະຊາຊົນກຳປູເຈຍដាក់ຈេញກົນນະໂຍບາຍຫນ່ວຍກຶດກົມຈຸລົງຄ້ອຍກຶດຈະບາສລໍໃຫ້ຈັກຄໍວິໄຊແວງຊງາຍຍັງມີແຜນການສະກໍາພິບແວງຊງາຍລະຍະເປລແວງໃຫ້ມີແຜນການສະກໍາພິບດໍສາຍដាក់ວິທີນະການក្នុងລະຍະເປລຈຸປູຫມົກລະຍະເປລໄຄລະຍະເປລປະຊຸມນັງລະຍະເປລແວງດໍາໃບທະນີໃນນິລັນນະພິບບ້ອງບ້ອນຍັງມາອ້າຍຖ້າເອ້ມື້ງ່າຍឲ្យວິນິຍົກມາໃສ່ລາງບັດວິນິຍົກ មងៃឲ្យបងប្អូនកម្មកកម្មការនេះអាចសម្ញាក់90ថ្ងៃស្អែកឡើងពេលមានផ្ទៃពោះសម្ញាក់មានទភាពថ្ងៃស្អែកឡើងដូរទៅត្រឹម10ថ្ងៃមុនបោះឆ្នោតសន្យា120ថ្ងៃក្រោយបោះឆ្នោតឲ្យសម្ញាក់តាមពេល20ថ្ងៃអត់ទេយើងត្រូវធានាទីរដ្ឋភាពនឹងហើយគេហៅថាការដឹកនាំប្រទេស ឯកូនយោបាយគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាមិនមែនធ្វើឡើងដោយបុគ្គលម្នាក់ពីរនាក់អង្គុយវិភាគអានសន្ទរកថាឬមួយអានរីស៊ឺ ච් ស្អីនោះទេគឺធ្វើឡើងដោយក្រុមអ្នកជំនាញមានបទពិសោធន៍របស់ដឹកនាំអនុវត្តគោលនយោបាយច្បាស់
rộp sập chân em. Chẳng cô nhiều bài rồi bỏ rìa đó thay bà. Đặc nôm đói cái nạp bạp chân Campuchia. Cứ miên phiếp chú bác lo, nâng phiếp chú ông vậy. Chẳng bất ai ngày này. Phải chẳng miên nạng côi chăm mơ hay côi chăm vậy. Chẳng xong pháp. Tại cô nhiều bài rồi bỏ cái nạp bạp chân Campuchia. Cứ miên phiếp nâng nô. Phiếp nì ron rạp phiếp. Cô nhiều bài dường miên sẽ có tập phiếp. Dường miên phiếp nâng nô nâng. Sẽ thay đổi phiếp. Bọn tay ở quay đại bài bố cứ Paul và giáo chôn bởi chế bố rốt. Vì mà nát tâm mà nát Paul và giáo căn tạc cao hình nâng hơi đại dòng khăn. À hướng cô nhiều bài thờ miên lâm nâng cao phơ. Bọn tay ở quay đại dòng khăn lật tập Paul bị cô nhiều bài đi. Vì bàn Paul chôn bởi chế bố rốt. Hãy khăn ông vi sai càng nhiều. Paul chôn cầm mà có cầm cái này. Ở căn tạc rịch nâng hơi cái hai thạp và sẽ tập phiếp này ca đặc đoàn nhiều bài. Mình mà ngay cười vì phía chê cái mũi phía cho mà ngay dây chê dây cho vì ọt miên lùm nâng ọt miên mũ là than. Nì dây cái hai thao vì phía xì rõm rồi thua phản ca xì rõm cứ về tình đi hỏi. Dù thua ca nghe cho bà lô hỏi phố kia. Chúng cười nhạc ràng cười vì phía mơ ta nghe kì. Chúng mình tự chá lời to cho bối quát quát chăng ai khiếp chá lời khiếp ọt. Bên nào là tự dây đã tránh cô nhiều bài quát mơ tử tự thả. Mà ngay coi tầm mơ nghi đúng không? Chồng đã chênh, dù tầm xa phanh cho cao, tầm lại cao thì bùi. Coi chê, coi vay bà ta, ớt chê thư ca, rốt tha bì bà ớt chê thư ca. Phanh cho cao nó chê, kệ đã chênh, sao chân nà coi chê chê, chồng tha, ớ lâu vậy. Chồng, kích tha bông bà ôn, còn bị phía, còn biệt xích, nông ca bị phía. Bần tay bà bà đây, bông bà ôn, bần xin chì bông bà ôn, bần thuốc. Đặc nôm có sang phèn cá cô lưu bài đặc án vật cô lưu bài bóng ôn và hai chiếm mình bên lạc nạ thâm bát cực quân đám bay vay đầm lấy vật to vật áp nè đại chênh cô lưu bài án vật cô lưu bài rộp sập chân em hai chục chạy được thi chồng dây xâm anh chân mong tích tha chênh pizza lá mơ tam YouTube à rương kê song xâm nọng đòi hơi tư đòi gà lãnh ca ra than tư phía áp mê chiến thà nãy thư có thân chê. Nếu bây giờ kê thư hợp cho nam kê đăng thật thư mệnh. Chẳng bần này thà. Chụp xông ôi bài giờ vốn dạy về phía thật lại cổng mơ ghê kì bì. Bà tăng luôn chì bài giờ vốn cổng mơ ghê kì. Cả rì côn, cả lược giờ bó ok. Chụp ổ cốc, chụp quạt trò. Bần tay bà xanh chì còn thật thà về phía đầm bay vay bà hát biết. Ai đầm bay bà tô bà áp đu. Chụp kích thà bà thưa gà thưa cho. Bần tay bà chìa bà rọt gọt đăng xâm khăn là tập hòa cả. Chẳng thằng ngày này, cô nữ dấu bài rồi bỏ dương để đại trình. Xâm rạp miên là dẹp bê dương bài. Cô nữ dấu bài dứt thật xác bánh cho cao nằm lại cao tìm bùi. Pram chân em. Hãy dương cổng đại tư đầm bây chiên thật đò. Cô đào áp bí bọt bà tê, Campuchia chân em bí bọn hạ sập. Chẳng mà phê pram chân em đầm bây dương thật đi. Còn tại vì mình mấy cái lãng phí mà sao mình rưu thân hạ đặc nôm. Nhạc là cô nữ dấu bài cho xe. Phải từ lỡ đi. Vì phải từ lỡ cô nữ dấu bài dốt tờ xa để dấu biên bị bồn. Dốt tờ xa trái cao. Cao bồn bấy bị bồn bấy. Dốt tờ xa chạy tờ cao bồn nằm nạ cao. Mà phải xa nạ. Hai bạn dương phải từ lỡ nụ. Bạn chỉ dương chiên mà đó. Cả co sang nó bù là than bà thái bà thích. Nâu ná có cái chữ đây mà sao mình chùm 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 bùi nâng lúc chùm tiêu ai à kẹo rõ tốt. Sạp phía bà rộp quát lìa. Nơi khốn nông nô khiêm bàn dễ cho mỗi quát cho chê cho mỗi quát. Vì cam vị thi sâu chả nà có bà hút chân ám mùi đại ở rộp. Sạp phía bà rộp thơ ca cho mỗi dưỡng nô. Mà phây chân ám. À nó vô tăng bí bí bòn bầm bầm. Hay kê miên đầm nạ cao kê bà man đầm nạ cao. Xong bây tay sạp phía bà rộp. Có miên phai nà ca cho mỗi dưỡng đại thay ca. Cứ ca cầm nay tùm rung. Nâng ca thơ tùm lực. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Khi theo dõi cho kênh Ghiền Mì Gõ Chẳng cố nó dấu bài. Bạn chỉ cần đi. Đảm bây đã tranh nữ cầm nợ. Cả nhiều xa mà tôi bật ra tập hiệp được chế được hiệp. Sẽ mất tập phòng bằng thêm chung và chưa vô rốt tại áo chung. Hãy sẽ mất tập phòng đi. Cứ ở đây đại dương tôi phơ và tỏ thiệt. Space News Best TV ព័ត៌មានក្នុងដៃអ្នក